Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Oh, itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah, perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu tidak boleh apa? Padahal nanti setelah dia junub terus melangkahi subuh berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Tengene hadis sitan kanjeng Nabi badhe salat zuhur kila asar. Tapi kula setuju zuhur. Kula seneng riwayat sing rondok potensi wong lali zuhur niku awan-awan. Ana sing darani asar. Kanjeng Nabi badhe salat zuhur 2 rakaat kondur damai mawon ya 2 rakaat ton. Ya sahabat sing beling-beling seneng wah cocok iki zuhur model anyar tadi. Kalau kanjeng Nabi itu kan ada potensi nasah napa mansuh. Jadi kalau kemarin 4 rakaat, kalau sekarang 2 berarti napa? Nasah napa? Jadi sahabat yang beli-beli gak rokan ini alhamdulillah. Saya sholat zuhur gak 4 rakaat tapi napa? 2. Sing Abu Bakar, Umar, sahabat yang peradaban semendelai. Takok ya rawani, janggal ya rawani. Itu masyhur kan Nabi kondur sampai ila hujratil bab, cara mriki nggih, sampai pintu. Karena dalamnya Nabi dengan masjid itu kan jejer sampai pintu masjid keluar. Jadi sudah di pintu keluar. Terus ada sahabat jenenge masyhur di gelari Dzulyaden. Mbok tangane kaya loro ku mbok usil wae sahabat itu terkenal apa? Usil. Langsung takok, "Ya Rasulullah, aku sholati sholat amnasita." Niki sholat modelannya ro pancen jenengan lali. Niki sholat modelannya ro pancen jenengan. Tapi yen aja. Jenengan sholat mau rakaat. Mungkin mau hadis iki mriyang kan Nabi omong-omongan itu bantah-bantahan barang. Orang diharapin mungkin awak harpa ini walau saya kayak orang bantah-bantahan kelas itu orang sekedar kajian Nabi balik teng pengimaman terus akbal ala hadirin madhab dikonfirmasi mau jenengan sholat nomor 2 rakaat dari Dzulyaden dan Nabi takok Dzulyaden terkenal usil makanya Nabi konfirmasi jarasane ahakun maqalahu Dzulyaden kalau nu apalah taksi hadis ahakun maqalahu Dzulyaden apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Umar Abu Bakar mau kesempatan dijawab ke ya Rasulullah tadi jangan sholat hanya apa? 2 rakaat. Tadi Nabi damai langsung madhep kiblat malih. Allahu Akbar ditambahi malih 2 rakaat. Mboten balik di papat, mboten tambah ditambahi. Pokoknya yang pakai data lorasi. Pokoknya ada hadis kejadiannya Nabi nabi apa? Ibu bantah-bantahan barang semacam-macam. Akhirnya walhasil lagi, soalnya nak sholat ya terus aja ngomong-ngomongan ya orang iso, soalnya ngono iku. Lah iya kanjeng Nabi ku ora bakal lali, ora pantes Nabi kok lalinan, tapi didesain lali, ben dadi sunnah. Terus dadi sunnah ora ngono wong lali ku omongan ra batal. Ora ngono salat lali wis ditu sebelah mau karek nambahi. Jadi Nabi tadi kan karek nambahi, tidak memulai zuhur 4. Ibu balik kan Nabi sholat lagi, ibu balik itu tadi makuntu ansa walakin bunasta liasutna. Aku rabakal lali, tapi didesain dan gawe nopo sunnah. Jadi banyak sunnah Nabi itu justru dari perdebatan karena Nabi itu ditakdir lupa, ditakdir nopo. Karena kan ada di kiai keliru, alhamdulillah, itu memang desain itu nopo. Tapi orang benda di sunnah itu mempertegas status itu yang unik lagi. Nah, tapi itu tidak masalah memang kejadian itu buat apa? Wong nate Nabi niku badhe ngumpuli keluarga nih, badhe junub. Badhe hubungan suami istri itu Nabi itu tidak biasanya beliau mandi dulu terus tidur mboten. Beliau sampai nggak tidur, nggak mandi terus tidur sampai sholat subuh. Oh itu banyak sahabat kalau setelah jima istrinya itu ketiduran terus sampai subuh. Nah perasaannya sahabat yang namanya orang puasa itu tidak boleh junub. Orang puasa itu tidak boleh apa? Padahal nanti setelah dia junub terus melangkahi subuh berarti subuh dalam keadaan junub. Padahal sudah mulai setar puasa. Akhirnya banyak yang menanyakan ke Rasulullah sama lewat Maimunah, lewat Aisyah.
Jawabnya Maimunah, sungguh Rasulullah pernah melakukan itu dan beliau sehari. Setelah Bilal datang subuh ya beliau mandi terus subuh. Dan setelah itu beliau meneruskan puasa. Meneruskan apa? Berarti Nabi puasa dalam keadaan apa? Junub. Terus si yang sahabat tanya tadi lewat orang itu, ya dia Rasulullah punya hukum khusus sehingga itu tidak apa-apa. Wah terus itu sampai dengar Rasulullah marah-marah. Aku didadekno Nabi ben ki anut aku sidak-sidik mbek khusus. Jadi aku dadi Nabi ben kok tidak malah napa? Lalu nak orang ijazah ada khusus dibodohi. Orang beruang tak ijazah itu. Berarti orang beruang dibodoh. Ke ilmu itu sudah ditombol nak mutawatir. Di konsensus cara wong akeh. Jadi hadis paling kuat nak apa mutawatir. Diakoni wong akeh. Jadi nak ijazah ada khusus berarti rodok bodohi. Mereka orang itu dikonfirmasi orang banyak. Paham ya? Tapi wong saiki bangga nak diijazahi apa? Khusus. Itu kali masalah, orang beruang tak ada diskon, tapi yang beruang itu ngomongin ngono. Nah terus kedua, sing beda kula mbek toreko lain ngeten. Keimanan iku kula jenengan kabeh wong Islam sing waras. Niku kudune nek Allah janji niku dianggap iya. Kalau kalian ini penting sangat kita hormati Allah. Keimanan iku kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Misalnya Allah dawuh ning Quran Sale walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah. Pokoke walhasil nek ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoke Allah nggih pengumuman wong sing dosa nek salah, njuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan, itu terus beristighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nak pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rekon. Kulo lho. Ndak ada repot nangis bareng, Pak. Selain kulo ra duwe sanad iku kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kulo gini iki, kitab sing guru-guru kulo nganti Rasulullah niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit. Bareng delok langit, riyen Pak Wonto ana digonjakno, bareng delok langit muni astagfirullah kamane. Bariku guyu. Lah sing ngojek takok. Jinan putih to, bareng delok langit istighfar kok terus guyu. Terus dari Sayyidina Ali. Kira kata kok, dhisik aku tahu digonjakno Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Terus kan Nabi jawab, mergo pangeran ku guyu. Cek apike kawula ku salah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawula ku roh nek aku nyepuro dosa terus dene napa? Nah ono bar istighfar ora lagi kok ono hadis. Jadi, kalau ngaji ngawur ku amdan, kalau arogan itu napa? Amdan. Lalu kulo guyon terus itu amdan, kulo riyen guru kulo adalah seneng guyon, bapak kulo bisa seneng guyon, bapak badhe kamu itu tidak guyon. Bapak nu ape kamu itu yakin ape kamu itu tidak guyon. Jadi ini guyon nganti PK itu terakhir cek guyon. Wong kulo sing nunggoni. Nggih, sing malah kulo sing rawani guyon, tapi bapak itu tidak kok. Cek guyon. Ya ngapain mati budak kok di rumah sakit bareng, di rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku sih jelas mati. Lho aku juga ono Quran terus mau Quran terus dungo khataman lho eling dungo khatam. Pas badhe dungo khataman terus kapundhut. Tapi iki sempat kuwi. Paham ya? Terus sekarang gini saja ya. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti ditangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang. Tapi kan ra mesti aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak sih ora mesti dikai. Itu tetap semi suudon, semi dok. Walau kalau nak istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi. Bar istighfar nopo gu. Pangeran sing dawuh sing gawe pengumuman mesti yo. Dari kamar pangeran sing gawe pengumuman mesti nopo? Ya tapi toreko kayak saya itu enggak umum, enggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo luwih seru to, Mas. Tapi kebetulan saya itu enggak punya sanad itu dan golek kitabe urung roh kula, paham. Mesti nak keluar roh, ya orang nungguin sinone pulau kata nang jaga roh. Lepas ini karuan tuh. Kenapa kamu guyu Ali dari Sayyidina Ali? Aku sih guyu roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoi dari niru guyune pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu dianggap pengidan ya. Pokoknya ada nangis, pokoknya ada napa?
aja nangis. Tapi nak ada sampean nangis, kalau ya tidak yakin mesti krono bisa. Botak jatuh tempo. Lalu mau nangis ora ana jaminan ngeling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara penyakit itu mun kronis, mun napa penyakit sing campur-campur itu komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lho nggih to nggih, misale sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih bener. Kiai biasa dicucuk dihormati terus di kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh enggak mesti dosa dhuwur ndi. Kalau jatuh kok jare to. Jalan wong kaji ra tido. Nangisi ra sido kaji ra sido tuwak mek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur ndi. Isin. Lah pangeran Umberto, air mata buaya ora. Lah iya misal sampeyan ki terkenal diundang pidato gak sida mergo ana isu gosip mbok salah apa. Ana kowe wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diundang kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sida bodoni wong, lah pidato bodoni kan sida bodoni wong. Misalnya pidato barang apik, lah apik ning omah ya kena malah ora usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten cerita ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dekne terkenal gak dukung si A si B. Umumnya kiai itu dukung si A si B. Jadi acara pidato juga salahkan semua karena ditakutkan dia itu ngeritik calon pemimpin, calon bupati. Dia ini tuh santri kula sering ngaji betul. Takut itu. Suudi Gus ngeten iki. Pidato budi-budi di pasal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, tak takut lagi susah ta ora. Susah betul Gus. Tapi nek tak paham susah perkara contoh salah template. Lah sing perlu istighfar itu ya susah perkara gak sida untuk salam. Dan lha iku wae tobat ya. Iku wae tobat. Mergo berarti kowe ngatur rezekine pengen. Iku wae tobat. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasaf niku luwih gampang guyu alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling sering. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah, coba kira Arafah itu tanah haram. Arafah jabane apa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpulno ben al-hilli wal haram. Wong dosa-dosane gede wong wukuf ning Arafah. Ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Bagai. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gede. Cara pangeran malah ngenyek aku. Lalu jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repotnya kayak kalau kan gak umum, kesannya kan kepedenan. Terlalu percaya nopo. Lha sing dijare itu kula. Paham ge. Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Masalah laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh ya. Ajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur. Wani, mergo yakin ibu enggak apa-apa. Mangan ning gone piring, ning lemari buka dhewe tanpa pamit yo wani. Mergo yakin ibu ora apa-apa. Teko dalu-dalu nyedal TV banter yo wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale. Ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum, nara dibukane yo ora mlebu. Mergo ora sopan, ora prosedur gak
Mangan yang ngono, berhubung kira urung mergawe jangan nganggur tiap mangan pamit halal juga halal cung. Kira-kira bom tersinggung tau ora? Lu itu sopan tapi malah menyinggung. Lah kowe nak terlalu rapati husnuzon mek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndak, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lu ku aku ora wong kasapan nak nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawat teman-teman. Paham ya? Loh kayak gitu ya, mbokmu yakin akrab. Loh masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang nopo ibu. Kowe ngaku prosedur fikih. Dalu-dalu mamet tok-tok assalamualaikum ibu angkal mau boten. Baru dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angkal boten. Ibu ngaku jadinya ya pamit meneng. Nyun sewu badhe nang kamar belakang angkal. Lho kira-kira bohong tersinggung lho. Dan saat tersinggung mesti bohong kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kula dadi kiai sonang-sonang ngomong ya tenang mawon. Kok saking yakin kula nek Allah niku dateng tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bari istighfar nangis ora. Mbok nak mengke sampeyan ora hadise kandhane kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salida Rasulillah bari istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau ada aliran sesat jelas gaung kita apa itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab niku wong alim-alim maca kitab niku. Dan di antara isine bari istighfar napa? Ayo ora teman-teman sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng Nabi. Dari Kanjeng Nabi niru guyune pengen di apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini wonten tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat pemuda itu ambil masuk ke swarga. Bareng dimasuk ke swarga tak ambil pangeran. Lho kene neraka wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungane neraka mbek muji jenengan? Neraka mbek neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan jendas sing layak dipuji. Nah terus badan niku pangeran beda. Yo malaikat terus nang neraka. Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Sempat nengak meneh. Terus beberapa jalan itu dia menengak meneh. Kenapa menengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya, di benak saya jenenge pangeran itu api karena itu ngongkon lebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kalau niku melengak niku aneh wae, maksudnya kok Tuhan saya kok begini maksudnya. Lah niku pangeran rupane ngono. Sokak ta bener. Aku iku ora bakal ngene. Akhirnya bisa kok keluar. Wah, mau kira apa itu kok neraka melengak. Yo. Tawari carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing ngono kula mlebu napa. Tapi kan kadung ati cilik. Jadi nape telepon neraka Gusti kaya ditok kula kata. Malah diblesin Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana enda goni abdibi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Mane iki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula bener. Kula nu ngaji di guru-guru kula wong tua kula. Kabeh menyarankan husnudzon be pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon be Allah. Pangeran. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang hisab saya siapa? Ya sekali tapi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku enggak Nabi, tak kok itu piye tak kok terus mulai itu piye. Barang mulai ditakoni enggak Nabi, alas aku dimulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya tiga iman. Aku ya udah soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik.
Bagus kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik saja. Lalu buat Nabi guyu, kenapa ahli suarga dulu ibu dia? Dia kecewa nanti kita malaikat Allah. Khawatir biru, khawatir macam-macam. Karena dijamin Nabi Allah bagus lah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau gak ajar kita. Mengenai uang nanti sama malaikat bahaya. Kacau malaikat, elek catat. Mau dia itu gawe nyutan gak jelas. Elek itu lali utawa ketujuh itu ora dipikir. Pokoke gawe elek. Pikir elek nopo? Lho nak pangeran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa ta'ala wa jali ummati ma'at katabi anfusaha malam takmal atau kalam di. Nah pangeran oleh ngisap detail. Bareng lakoni elek gitu loh, iku sengaja ta ora. Terus dinteni sampai 1-4 jam. Gak ditulis elek. Enggak nak menawa wati saya atau hasanata campur. Jadi kan nak pangeran apian. Lho kula apa hadise? Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiun lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet ya. Malaikat itu kuat ya, sekali salah. Catat kan. Nah, nak pangeran gak dibaroti. Alasan pangeran nak menawa kok istighfar. Jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis Sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu ora sering nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Kayak dia kan bingung dia tak ngono tok terus mulai. Terus dicelok begini Nabi. Lu maksud kamu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena pen roh pemuda ahli swarga ya saya iku. Ya kula nganti saiki cek kepen golek hadis sing bangsa nangis iki wong ketemu, Pak. Dadi kula wis salahno nak hingga detik ini masih pakai ya pakai guyu niku pakai guyu. Mbok nak Mustafa sing sering nangis kok hadis. Tapi yo aneh to Mustafa roh kuwi aneh. Ya aneh. Bukan ini tenan bukan ini. Paham ya? Nah untuk roh kalau iso Gus Pak karo aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bud. Paham ya? Terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan roja baik mana? Maka secara mantap tak jawab baik roja kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sing dadekno wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, ape di roja be khauf, arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap ape roja. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan roja kita lebih mudah mencintai. Kalau Allah jadi kiai ya yakin salah pulau gak ada. Tapi kalau yakin apik pulau di PD mawon pun. Kalau nggak tahu yang sering istighfar kan, sering alhamdulillah. Jadi misalnya pulau istighfar sedina ping 70 nggih. Alhamdulillah pulau ping 100 wae tak luwai. Malah nek tengene Quran yo idza ja'a nasrullah wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan faqat. Mongko maca tasbih sira bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali, porsinya kecil, tetap sing kathah fasabih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula cek eling tenan. Termasuk tipu dayane setan atau iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabai. Salah wong soleh tau dosa kan eling terus jenenge wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak takbir, kulo dereng layak. Kon mulang ya dereng ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek.
Salah ana catatan iki barang apik tak lakoni ben catetane kalah akeh. Ben catetane kalah akeh. Pangeran hitung poin nabi poin. Ora apa-apa lebih baik dapat begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki, kula mungkin dosa cangkem elek ngenyai ruhin misalnya. Tapi kan gajaran kulo ya, gak ada bodoh tak pinter no. Oh, mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim, gara-gara nanya rugi, ini uang skriptnya orang. Skriptnya lagi duitnya, misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi ditulis. Tapi misalnya akibahnya rugi tetap di selamat nobar. Artinya rugi rusak di resik no. Wah, ini gue gak aku. Jelas nih, gue jelas ya. Anu yakin aku apa? Yakin. Apa mana jelas-jelas saya ke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Jadi namanya rugen cito ditulis cito. Pas mulang ditulis sepuh. Wah malah raba di mana? Pokoknya deposit itu wah. Bedi mawon. Lalu gue bener nanti jadi sepuluh rugen bener nanti. Tenang mawon. Masih orang sepuluh ngantinya akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan api kulo dijubuk dikekno. Api kulo kuasa kan raka lombok. Misalnya api kulo miliatan terus dunia urusin untuk kulo poin kan. Dia tuh pas ketane didamel gambar. Ketane gak ada bonpek mawon. Tenang. Jadi boten sangoten. Ya iku ngendika Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak disubuh. Saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrim. Ana wong kafir tengek mulai cilik kafir, nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir untuk wis kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lha iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min khina sibaka. Lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur suwika. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ra ngeling-eling hidayate pangeran sing kowe salat subuh zuhur asar mat. Lho soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud kowe kudu eling hidayat yo kasus sing maujud utawa hadiah sing mau kan gak fair mosok kowe ngeling-eling salah tok. Misalnya Ruhin jadi buruhku, terus dia mutong no jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Mandine yang ngeleng-ngeleng nyentakku kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lho iku sing mari tambah laknat, paham ya? Iku sing mari tambah apa? Lah iku termasuk talbisus itu. Buat niku ya. Nah saya wali-wali nanti cepet-cepetan para pengiran sama-sama. Iku ngawur, iku setan. Wah ini kalau nyuwun papa di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem sholat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku eling-eling pisan. Iku anugerah sangka. Nah dosa itu sesuatu yang maujud. Iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling? Yang maujud iki ra mbok eling. Kan ndak fair. Jadi buat apa? Fair. Lah soal misalnya yang mau salat ayan mau pamay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih? Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Ini anak kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliatan. Bertapa kowe anak kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau sebelum kerja itu juga apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak ada tenangnya kerjanya ngawur dari alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang jadi. Tapi segebu sama sih gue ya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Gue terang aja, dan anak kiai sekali nakal repot. Nakal orang dalile.
Ya kuasa sudah tenang deh. Nomor kedua ini babal kedua orang tua malah saya sudah bilang sama Tuhan. Orang om ini sudah dulu, sudah ngomong. Tadi dia bilang bapak saya kalau bagaimana hobisan. Jadi sorenya sudah suci bapak, sudah disucikan. Kalau tadi sudah bilang sudah apa? Kacau kan. Di salah saya orang kenal, dulu itu orang tenang sih. Dulu itu orang apa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin bapak, sering duha, rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang pakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang kopisan juga foto biru. Cangkem. Tapi itu bagus menurut saya. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Bisa apel lah, itu nama yang pengeran juga. Masih tiru tapi jangan nabi. Dari Pulau Suwon gitu, kalau baca di beberapa kitab, uang hubungannya dengan pengeran itu ngeling-ngeling kita. Kalau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai kalau pidato Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alimnya sahabat Ibnu Abbas, alim-alimnya sahabat Sayyidina Umar, Abu Bakar, kabeh sahabat. Iku alim-alim, yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat yang spesial gak tahu dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad bil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafirku iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendo sangka kafire yughfar lahum ma qad salah, pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kafir di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kula kepengin lah, pokoke jenengan rojake sing duwe. Jenengan ditebir murid kula. Nah sampean di murid kula sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kalau sebagai guru mun fair ya, dalilnya jelas, kitabnya apa? Nah, guru sampean dudono kitab wakeh iki bukti. Gus Ba salah, nah istighfar nangis ngene-ngene. Jembok nang ngono tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab. Kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya qaru sujadau wa sugiya, itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan idza tusla alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa sugiya. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Karena muji kita itu ra iso jedug nih. Mulane muji sing ra iso jedug ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultani. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultani. Terus Kanjeng Nabi ngredakseno la nuqsi sanaan alaika anta kama astata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Wis pokoke pikiran kula kepengin kama astata ala nafsik koyo jenengan muji teng gate jenengan tiyang. Ya. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk to dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alaika anta kama asneta ala nafsik. Itu sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro ta ora, anak itu sampean ra usah. Pokoke anggere istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing semakin ke mantep di sepuro berarti gue khusnudon be janjine Allah. Tapi ora krono gaplek kok ten krono yakin Allah mesti nepati napa? Paham ya?